nang tha, nang tha. Lapu elep terakhir ini. Elep terakhir. Bukan tanah sama kita, nama mati. Itu na, itu klang rok masuk. Oh, kardom de. Calon tempat sini. To nanglitum kedamtang chiklo jon an bak dolo bo. Oi, lalo. Lalo. Tiga serket, choklo bo pini an ke. Si pini nanglitum dak Diphu rongsopi ta nanglelo. Si nanglitum non kemang ke kopi bimang so kemang dak lapen. Oi. Ni ko-an nanglitum kodak dak ahavar si nanglitum cover si malang. Chok. Nelitum lapu Nijang Karbi Anglong anatthu an ke nelitum ni 41 an ke nelitum enlo lapu keng pen dam apachetang aphan. Abinong et ke ni 41 an ke en-edetji pulo sita police atum pen asapso nelitum aphan kekhamkhe dokok amatsi nelitum kasiksak katora ajoine pen ke ni 41 an ke endetlo. Si non pu Nihang anatthu ta nelitum ke bar nangpangchenglo dak Kangar arong. Lumding adung Kangar arong pensi nangchenglo. Si Borlangpher nangbohalo, Borlangpher pen nelitum kevang pen dak Diphu nangpaleroklo, ladak Inglong cherop si nelitum bohalo, si pini abang ke nelitum rong plimplam an kapaleji aphan si nelitum barbomlo. Lasi non akenangsot abang akemang alam. Akemang alam abang neli rat aphan kethan pachini tung lapulo ho. Karbi arat, tribal arat, Inglong arat atum hemprek ta mangdun hai. Hemprek aphan kemangdun pulo tangte lake hat Delhi an nelitum chesongdun un, Delhi an nelitum, Delhi asor aphan ta pakroi un pu an ta aning kethe ke thedung dolo. Lapen non abang ke dak keche kebi amen ingthan nangji pu ke dak ehem chatai lang jo, dak Diphu amat jo. Keklem nangji ta methang amonit saise ha bang MP aphan le kapakroi nangji kali, bang a-cabinet aphan le pakroi nangji kali. Ehem achatai along ehem amonit. Oh, ko Ronghang Teron saise lo dak kedo, kedo atum ke. Latum aphan jongsi ilitum Karbi arat, tribal arat atum pakroi un-e pulo tangte hemprek ke teni bobo neli puju abang ke. Lasi itum klem un, pachun un lake. Seta anuttin adontin abang puta la matha thep nangpo itum eklaivet, elam eki eklaivet, ede eklaivet do nangpo, itum ningje thep nangpo. Nahok asong le do seta nahok arong le do sita, nahok a-party along le do sita itum la ethe abang ningje thip nangpo. Komane ke BJP along tahai, komane ke Congress along tahai. Sita la ethe abang ningje thip nangpo. Ingthanvek nangpo abangke. Athema laso mo ale kelongji abangke kadokave, kadokave si ave ale longpo ke ante. Mo kevirlo pulotangte ta kadokave lo kevirpo ta. Lasi hem atikup along keklem un ahormu ke kadokave ta chedon sar nang neli ahin pen kipuji pu abangke. Te lahelo kemang ke. Acha. Nangli teman Kathar sir pulo. Aphan ke BJP atum tangka pi chedam unlo. Oi, oi. Oh, la abangke neli penap train nam tani pu ta kaningje joike mati di. Seta neli laso angthek abangke a-train vantan ansi neli angthek paklang thek nangkokpo. Lasi komane ke BJP si pi, komane ke Himanta si pi, mane ke Modi si pi pu an ta ningjepo. Kaningje ke sungse. Lasi hala kaningje abangke pirthe along ke non akai ke digital akai abangke kethan kapachobei ta joithu muchotlo. Lasi kroikre aphrang ke halaso alam ahok kalima kalang ma laso akilin abangke akenangsot pusi neli rat aphan choningri ingtung. Lasi. Nanglitum chiklo jonso si lo labangso long walk kedak mate keng pen kedam. Same Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi nangkipipedet aputhak nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council tangku pilo? Oh, nelitum laso alam ke kecheng na chini. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke lapuson lo ho. Khei aphan cheraikom nangji pulotangte, la halaso asai angdeng abangke kengkam achijor ke inglenpik. Lake chinilo. Pini mesen aphan pulotangte inglenpikji. Seta konatne Rongpangthir along eviction klem nangji. Karbi arong eviction klem nangji pulotangte pini penap ta klemdetji lason ne mati. Lasi non ke kadokave det longri apharman si laso keche kebe men ingthan nangji pu ke lake kadokave apharman po lake inglen chedi. Itum chini. Lasi chiklo jon keng pen adam ke latum ke thangnat kanghon kajinso ke aning pen ke nangbar belang pu chini he. Lasi nelitum ajir keding aphan ke kachesik do. Lasi non ta Surjya Rongphar ke hai son son ke nangpudunlo. Thiji atum chinon, reng atum rengnon, seta nelitum ke so kemang ke klemkle pusi ningje ke mati. Lasi lake alangli methang si nelitum pulo, alangli methang si arje chepehenlo, aning kamatha keheno nangbarphlutlo lake. Lasi non chepekeng ma chepekeng ke ma lake Surjya Rongphar ke hai arideng si dolo. Lasi la halaso kachari anghoi along ingni lun si neli la rat kemang aphuthak keklemkle pu kaningje ke lake, hala master thanbang abang anghoi along ingni lun sakori aboreng masai klembomsi neli lo thanthepo ningje tenglo lake. Master lo thanthepo ningje tenglo. Nangtum na 41 days ko pen ningjelo, 41 days, 49 days. Ko pen erlo lasi la public response ko son song mo tu. Oh, nelitum theklong abang ke rat det abang ke mesen. Oh, ha nangkecheng pen 2016 aningkan pen nangkachesong pen ta pini arni anta bangjok abangphu bangjok angho pen ta laso akemang ke heno nelitum chedondepo ningje abang ke avepin nangtheklonglelang labangso ke aphuthak ke. Lasi non det sitame nelitum pu vangbomlo, nelitum ke rong arlo le kelut ke kalidet po tovar krongkrong si dampo, tovar along an sitame monit atum chepiduklo. Konatne konatne ke kre-isi ra chitim, ajo jirlo an nangkanghong atum do. Hala ke kopi aphuthak lo lake. Laso kemang chuneng laso kachesong along kanghon kajinso kedokok ajoine si lapu-an ke ajakong dokoklo kanghong atum ta. Lasi rat alamthe abang ke non amat ke nelitum ahin pen ke mesen si longponlo. Lapen KAAC atum abang ke mo pen inut a-media korte nang-arjulo, ko-an a-importance nangpidunlo he. Importance nangpidun kali KAAC atum abang ke la bidi kanglim pen police aphan hoi pon itum nangpachiksak laso akam si klemthu rong-i lake. Athema council lake tribal council kali lake, keche council si chemandet mati lake, keche bu tum kopi ma kechut, keche alam si arju policy nelitum aphan pini penap pen inut banghini aphan ako police pen nangpabengthu check ta thek. La-an klem hai Tuliram Ronghang ke la lo je. Non nangpu nanglitum ke APHLC along dothip lang puson ma? Oh, song abang ke APHLC along si dothiplo, dak si dothiplo. Konane konane pini ning kebi alamthe jongsi klangrok pulo tangte lake itum kemeji aphan si matha nangkokpo. Si lake kadokave rat det do-an sitame dak si ningthe nangpo, kemeji aphan si matha nangpo, athema kapadusi kachesonglo. Lasi hala det longri apharman jongsi epran chipihai, ivi iphik chipihai pulo tangte lam ethe theni ajoine jongsi chidia un-e chipame un-e pulo tangte lake det longri apharman le kamatha kali pu angthek keklang pamepo. Lasi non ilitum athengno isi thedung asatlang, isi thedung aporikha exam lo, non abang ke det longri apharman khei apharman itum chidia unji ma un-e ma. Hadak along angthek klangpo. Jongsi lam chepangsam un-edet chidia un-edet pu tangte lake longri apharman le keklem kali pusi angthek klang rongpo. Lasi neli punon, nelitum punon lake longri aphan kopima keme, oh, pini ta chok, penap ta chok. Alam kosonsi kangsami ma lake jara apor ta choklo. The rat abang ke aning arong nangpo lahelo. Aning arong matha ke. Kachesong lake keche kebe aphan voter list pen ingthan nangji pulo. Oi. Jongsi nanglitum kachesong ardi nangpipe pulote kopilo nanglitum? Lalo, lasi do or die pulo, do or die pulo. kapachunvekji aphan ke bidi ason klemvek nangkokpo lake. Kali putangte kithi chonghong loklo ke mati. Lasi do or die lo, si non ta keng pen damlo, un an ke dam, un an ke damlo. Pu Nihang Nijang pachetang plupo lapen Umrongso ta netum kedam aphan chesiklo. La-an damdet aphi ta jongsi Tuliram Ronghang kehai anu kangthong amek kachecharche jongsi chekrongdet, chekrongthip khangjang pulo tangte nelitum ahin pen kachesong angdeng kaprek kaprek ta dengponphitpo. Sita ingtontelo. Risim kangtang le ke-ot me te kali apot, isi democratic aron ateng pen kachesong ke netum ahin pen ke ingtontelo. Anpar ke klemkledet pulo tangte lake Tuliram Ronghang akamatha, Surjya Rongphar kehai Team Karbi Anglong atum kamatha kopima lake rat athengno si lake chechardak pu lake. Hala arjan klangdakpo, rat aphan klem ingtung ingtung tema. Si la arjan klangdak aphi rat atum pilo kangsaipo ke. Lake rat arideng si dokok lake. Sita kachesong atum ke arpu ke lalo. Netum ahin pen ke bor-ipo. Bor-isipo. Hala kapachunji pachunche abang ke non alanglitum arideng si do ke di. Lapen halatum aphan kangsai ta, ata rat arideng si dolo. Klemkle pulo tangte ingsai nangkokpo ilitum. Rat arideng si dolo lake. Lalo la rat aphan klem klemkle ke chechar chelang. Ta chini ilitum nangklem pipe pu council asor abang ke. Bonta corruption aphan abang klem abang chechardak, anuttin theklongdak. Education department atum abang ke salary kelongle pu chethan prelo mati di. Bonta 2023 aningkan 1 crore 29 lakhs tangka panglimchok. Education department lake. Mane teacher aphan salary pu bainong nangkelo state government pen nanglo tangka, laso tangka pangbuchok nelong documents do lata. Okay. Dei, lapen Diphu Government College along 1 crore 81 lakhs. La repairing amen pen la 1 crore 81 lakhs akam pulote Diphu Government College aji si chelar phak-i lake. 2023 aningkan lo, ladak ta klem tangka chulu amat klemkledetlo ladak ta. Lo, education amen pen lo jo. Teacher atum salary kelongle kehang, hang jong hai. Lapen lapu Ingti Sangho paklang lo, ningkan hini ba aphrang corona chirhut si 8 crore supply, corona ahut si laso tangka ta pangbuchoklo ta. Asap school ahem si desk, bench ka supply, football to ho, skipping rope to ho, lahai supply do, alo ke do, ahormu ke ave. Jo, laso, lo jo. Education department puno, kaprek a-department puno, corruption abang ke klangdak. Rat aphan klem pipe ta klangdak, ason lo lake. Lake kechokche ke lake Tuliram Ronghang lo lake. Kosonsi lasi doctor pu chekrong dak hai ma. Education amen pensi doctorate kelonglo bo. Te kosonsi kechekrong dak hai ma pu. Cherak nangpo abang lo. Lapen Ingti Sangho pai isi alam ke arjun tu. Penang an arat atum kachethan do non nanglitum labangso keche kebe aphan voter list pen ingthan nangji pu labangso keng pen kedam kachesong lake. Non kevangji MP election aphan campaign pusi nanglitum aphan nangkipu mate lason nangkejong atum do labang, lasi labangso aputhak rat aphan klardak pachini. Oh, lake komatne campaign pule mathanon, komatne campaign kali pule mathanon sita, kachesong lo ke di. Chesong bom dambomlo la netum ahi ining aphan ke kachethe do, lake kachesong si dambomlo, lapen kaningje alam, lapen kemang dam alam chok ma chokche. Lahelo rat atum kelang nangji. Campaign kali ma kalang ma koson ma hala abang kelang varet nangji lale, akenangsot kalilo. Akenangsot ke, akemang chok ma chokche. Lapen laso akemang plenglo pulo tangte itum aphan ko-an akeme doji. Lapen laso akemang plengple pulo tangte itum kopisi kephobarji ma. Hala abang si kelang kenangsot. Lasi lapuson hamphang along penang ajakong do-i. Kopine klemlo pulo tangte, laso kamat dak pen kamatha tevar phakji aphan ke lason ke ajakong dover pu lake. Kaita dopo lake. Akathe-ang dolo pu tangte kangting ke dopo. Lasi rat atum si chongvai nangpo. Oh, netum kachesong ke non pini penap kali mati. Ningkan arjon si rat aphan kethan kimum. Oh, lake chini nangpo lake. Non election vang amatsi nangklangtutpo kali mati. Non kasorsa kali he, ta CPIML asong son son abang pangbar me. Ningkan kangthim me klipji. Mo election nanglelo pulo tangte Kerala ason arong vangpo pu la Khorsing Teron pangbar verti sonsi. Netum ke lapu kalidet mati. Ningkan kangthim ta netum ke klembom dambomlo, rat aphan ta thanbomlo. Lake chesongbomlo. Lasi campaign pu kamatha abang ke lake chekeng kechoti pusi netum ahin pen ke pungtunglo. To kapadusi tangte non ke Karbi Youth Festival ta non dobomlo, lasi nanglitum ta abinong ke khei party alam si program si talon tilo mati. Kalang. Lasi nanglitum abang ke non labangso kemang dukong mati nanglitum dolongledet, lasi la kidun atum aphan ahirjume lapuson. Oi, chok alam to. Ingdeng phokep Sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival. Labangso ahirjume pini Karbi Anglong adang pi anparta Karbi Anglong pen nangtan kedo Karbi arat kedo-an aphan sitame hirjume kepajirlo netum ahin pen. Lapen abinong ere netum ta kedun kangtung thektiklo, ahokpetlo lake. Jutang pulo tangte netum ta ok bilongsi pusi likrilo. Sita si dak ta kenangsot lo, pangboi no dak lo. Isi dak ke arong ajilo pulotangte nelitum ahin ta dak pen kedun abang sapso chingbui ta nangnak pu lapen hadak dunlo putangte isi kapasiksak ason mandetji pu la hini kethom alam matha munthi si alam lin-et si nelitum pu dak burdundetlo. Seta nelitum dambom isi sitame nelitum KCS lapen Youth Festival aphan aman pisi pini ta laso Karbi Poho, laso Karbi Choi Hongthor pensi nelitum pini ta nangbarlo. Lake jutang aphan aman kipi pensi nelitum ahin pini vanglo. Si lapen dak KCS labangso anthem alun sitame nelitum ahin pen thekthedet sita lun bomsi vangbomlo. Lake si jutang aphan aman pilo, lasi Karbi Anglong rat det sitame nelitum aning oi nangne lapen rong aje along nangtum dun nangpo, chetodun nangpo, elam iki ju pending sumpot kadokave kechani aphan chetodunvek nangpo. Lapen halaso kacheto ahut nangtum aning arlo lam ithe isi la ning kachebi ponji aphan choningri iklo, itum arong aje along le do puvoiphit sitame edet elongri akesung ta dolang. Hala itum keklem kapachuning ta dolang pu abangke ining akung sitame chebi ponkok nai. Kali putangte itum sungkrungji. Lasi kardom pajirlo kadokave aphan ta. Isi kat party amen endet ma didi lapa. Asapso aning koi nangne. Intentionally kali. Lake nangli ta kroikre un-e, neli ta kroikre un-e. Lake kadokave lake chinipetlo lake. Lasi non Riru Semson Sing Ingti aphan ke